Cu mas informe. Siman di Riñon cu a cuminsa na hospital, tambe nan a cuminsa awe cu henter un siman di eventonan dedica na brinda mas informacion posibel riba funcionamento y prevencion pa haya problema cu riñon. Hospital ta dispone di un clinica di dialise den cual tin un grupo di profesional ta brinda cuido na pashent cu reto nan riñon y sea nan ta pre-dialise of si ya mester dialisa caba. Pashent cu alcansa e nivel cu nan riñon no ta funciona mas, ta si cu mester dialisa, cu significa spula nan sanger tres biaha pa siman y cada biaha 3 pa 4 ora pa dia. E tema ey nos lo tuma tambe, dus nos lo focus ariba nos muchanan, dunando informacion ariba salud y prevencion. Cu ta hopi importante pa concientisa muchanan di chikito caba cu bida saludabel pa preveni ora nan bira grandi pa nan haya un malesa cronico. Ok, nos lo asisti na cinco scol, cu ta Pieter Boer School, Kudawecha, Washington y Maria School. E zesde klasnan, dunando informacion di un bida saludabel. Eigenlijk nos tambe tambe duna informacion di funcion di riñon y con pa preveni pa tin insuficiencia renal. Pero na manera cu toch muchanan por comprende y sea un tiki mas alerta di manera cu nan ta biba, manera cu nan ta come y movecion, cu ta hopi importante. Tambe nos lo bay tin dia 10 di maart mes un open dag na clinica di dialise, cu nos ta invita pueblo henter pa ser conoci cu nos clinica. Nos ta bay duna informacion di e tratamento cu nos ta duna aki nan, cu nos machine tambe y si tin cualkier pregunta riba tereno medico of dietista tambe lo ta presente, tur ta welcome. Si ta desea pa controla presion of suco, tambe nos lo haci aki. Finalisa e siman na un forma saludabel y alegre, lo tin un caminata completamente gratis dedica na nos muchanan y seguramente hunto cu nan mayornan. Registracion ta cuminsa for di 4:30, pero e caminata mes lo start 5:30 for di Arashi pa Fisherman's Hut y regresa back na Arashi. E muchanan ta haya e distancia di 5 km largo, unda nan por bin libremente cu nan bicicleta of stroller y lo tin awa y fruta gratis pa tur participante. Nos tin un caminata cu nos ta dedica esey na muchanan eigenlijk. Anto, esaki ta totalmente gratis. Nos ta registra desde 4:30, anto nos ta cuminsa 5:30. Lo bay tin awa y fruta disponibel pa muchanan. Y eigenlijk si tin mucha cu ta haya 5 km largo. Nan por bin cu nan bais. Y asina toch un atardi alegre. Nos ta cuminsa na Arashi, bay Fisherman Huts y bin back Arashi. Dus asina nos ta finalisa e siman di riñon di manera saludabel. Aña tras di aña nota cu e cantidad di pashent di dialise ta subiendo. Na hospital mes tin 21 cama pa hemodialise. Correcto. Y pa pashent interna den hospital tin 4 cama. E total di pashent entre hospital ta na 84 pashent di hemodialise y 4 pashent di peritoneale dialise y 35 pre-dialise, 21 turista y Instituto Medico San Nicolas tin entre 45 pa 49 pashent di hemodialise, cual ta hopi pa un isla chikito manera ta Aruba.